ана мен бір уағызым осы қатты тиді. Екінші әйел алу алатын адам қашан дайын болады? Өзінің қызын тоқалдыққа берсін деді. Берші екінші қызын. Ешқандай әке дайын емес ол. А енді біреудің қызын тоқалға алуға, белден басуға, үстіне шығып кетуге қалай дайынбыз? Сөйтсем, барлығына ауыр тиетті бұл. Нәпсі біз сондаймыз, біз керек жерін аламыз біз. Мысалы Абай атамыздың өзін алсақ біз, Абай атамыздың өзі бәрімізге үлгі болады дейміз. Ана бір екі қатын алған жерін айтпаймыз біз. Айтпаймыз ғой. Ол өмірді біз жауып тастағанбыз. Ол біздің ол беті жоқ бізде. Ол бетіне келгенде біз секіріп-секіріп өтіп кетеміз. Ары қарай өтіп кете береміз. Ондай болмайды ғой. Сондай. Жақсы. Түсінікті. Бұл да бір салқалатын не болып тұр енді.